Yeah. Shoutout para la raza de los buenos, ya sabes. Yeah. De los buenos. Chido, Ok, tío, de los buenos. Yo creo que la parte de todo más. Y por Team Medic en la verga, primo. Hello. Welcome, good morning. Welcome to the BUENO channel. Right now, we're in downtown Georgia. As you can see, downtown Atlanta. We're heading to the motor speedway right now. It's pretty early. We're just trying to get in line and, go through the speed pass line and, go inside and start setting up. We're getting in like around 8. And, well, yeah, got a little drive ahead of us. Yeah. Follow me to see how the day goes. Should be somewhere over there. What's Adrian doing here? Finally in, my boy. We're in the tunnel, my boy. Hey, I can. Boy is on the thick boy. And meat's in the front. Sheesh. What is he running in there? Alright guys, so we're at the booth. There's all the trucks that we got over here. My baby country's over there, lining, not lining. Got another truck that pulled up. It's pretty deep out here. We're all chilling. It was before the show. I don't even think the show is open yet. Yeah, check out the tent. Look at that little food. That little food. Por la se me verá haciendo negocios de arriba para abajo, la verdad el dinero. That bitch is clean. I like these two doors right here. Ooh, I like these right here. Shit look good on a single cab like this. Trash car, that shit on over there. Jeez. We're lipping. Jeez. Shit look good. Como el M1 es una clave que se respeta.
mucho más se respeta el 14 y eso grábeselo en la cabeza. Soy cerebro que no se sabe rajar. Nació en Sinaloa, en el rancho de las Nenas. A colgar en un letrero a la casa humilde pero honrada que te di. Él solo dice, se ven, porque ya no quiero acordarme de ti. Escucha el grito de los borrachos. Puse a colgarle un letrero a la casa humilde pero honrada que te di. En él solo dice, se ve, porque ya no quiero acordarme de ti. Eso me costó. Siguen hablando de los temas nuevecitos que han salido, ¿viste? Con Pasaúl. Y cantando es porque disfruto mi trabajo. Si a veces me encuentro amanecido es porque disfruto lo que gano. Compañero, antes no tenía nada y ahorita es muy diferente y ahora las botas me bailan. Continuamos, dice. Si me ven gastando y cantando es porque disfruto mi trabajo. Si a veces me encuentro amanecido es porque disfruto lo que gano. Antes no tenía nada y ahorita es muy diferente y ahora las putas me bailan. Traigo unos 3,000 yo en el suelo. Soy la roca, me verán portando. Mi cuello siempre anda diamantado y en mi mano traigo un Rolex caro. A veces me quedo yo el grupito es para andar bien pericado y echarme un buen relajo. Saludcita de la buena, compadrito. We're at the Elegant booth, my boy. You already know. Guys. De lo bueno, el shoutout para la casa de lo bueno y ya sabes. De lo bueno. Ok, tío, de lo bueno. Yo creo que la parte de todo más. Y por ti me que la verga, primo.
Alright, bro, so we're here at ATI, bro. We're here with... Estamos con el compita Artisan, checking in from Atlanta Roadway, Speedway. Got the dancing trees right here, got the bullets, got some samples. yeah. Bueno, señores. Hell One yeah. of a kind shit, stop on by right here. Hell yeah, ya está, bro. Taking it right there. Así nomás, señores. Hola, mano. What you stepping up, bro? Hell yeah, we good? Hell yeah. Everybody out here. Son a mí me califican en la revista de los millonarios, de ricos influyentes que cargan billetes, pero mi riqueza es la amistad de vivir. Y andan ofreciendo 10 milloncitos por mi cabeza y la de mi compadre. En los Estados Unidos se sabe de doble recompensa. Abajo si se sufre mucho, cuando estás arriba sufres mucho más, porque eso te verá la gente ayudar y si pierdes a un hijo, jamás de olvidar. Hell yeah. We live in what? Hell yeah. Hay que brindar por los que están ausentes, también por mi gente que ahora está presente. Porque le da sabor a la verga. But now, guys, that's how we look at midday. It's about 4 in the afternoon. What time is it? 4:10. Oh, it's a little too hot. You tired? But yeah, it's hot out here. You know, you need to take a little break from everything. You know what I'm saying? The music is playing. We got Estilo 1600, OG Goat out there. We got Armando on the taco thing. Fuck, it's lit, man. You know, we only get this around like once a year, unless if we go out of state. But yeah, guys, hope you liking the vlog right now. We're about to show you more. So yeah, let's see where it takes me. That's how I want to make my lining. Yeah, guys, so that's how the baby country's looking. Jeez. Got the wing. Hell yeah. That's how we're looking at the booth. It's still packed out here. A lot of people out here. Fuck, man, I'm in love with my truck, though. Made it on time, though. The ATI crunch, it was worth it, man. Si ya me dejas de estar mal, y al ser verdad, entiende que lo nuestro se acabó, que es para ti.
cuando hay que trabajar y algo de seriedad. Doy gracias a la vida por esta oportunidad. Y miren nomás, me da casualidad. Ya ven que el patrón hay otras veces que no hay nada, pero sabemos chambear. Va a salir a buscar para arriba y por el mar. Aquí en la finiquera para lo que quieran mandar. Y arriba Atlanta, pudiera cambiar mi mundo y lo que hay. Mi padre quiso falta, no fue fácil, él no está, pero estaba mi mamá. No le voy a fallar, a la bendición no da. Y aquí con mis hermanas juntos vamos a triunfar. Y otra vez el pedazo porque es el que más me gusta. Yo sé que muchos de ustedes se identifican con esto que dice. Yo me cantarla. Pudiera cambiar mi mundo y lo que hay. Mi padre, pero estaba mi mamá. No le voy a fallar, a mi bendición no da. Y aquí con mis hermanas juntos vamos a triunfar. Saludazo, por todas las regadas. Y el que me presta buen respaldo me da. Y el árbol va conmigo y al de yo lo estimo como un carnal. Lo aprecio de más y aquí por el Westside, volando un deportivo por el ritmo de pasar. Un saludazo por toda la gente que anda cristiano, pasando la chingón, saludcita, contame. Ahí viene próximamente también para toda la placa, pero este corrido, muchas gracias. Y dice pues. Vaya en Guatabampo, mi primera plaza, demostré talento, vieron que era una amenaza. Hice brazo armado, va a pelear la rueda, y ahí en Hermosillo le puse a temblar la tierra. Con altas y bajas en este camino, no es que tenga pacto, pero me creo bendecido. Hay buen abogado, que a mí me protege, sacudas tal vez que negocia mi suerte. La confianza es poca y el resultado, ya son más de 10 y sigo bien parado. La misma bandera, traigo siempre al frente, yo soy el pirata, no tienen sino la letra. No soy santo, pero no soy diablo, así es mi destino, me toca enfrentarlo. Un abrazo fuerte para mi muchacho, seguimos al frente sin pensarla tanto. Aquí morimos peleando. Y nomás me va. Y estos son corridos 602, y a caballo de fuerza me gusta apostar. Desobediente que va a alta velocidad. Es la adrenalina que calma mis nervios. Si voy al volante, al igual tronando un cuerno. Un juego de haces me tocó jugar. Hice trampa, me forcé para ganar. Al igual que huevos, se ocupa cero. Y ahora cargo el mando, pues seguro Salazar. Año 2007 cuando me inicié. Se llama Mateo, el morro que me cuida de espalda.
No mames, no mames. Le vale verga, my boy. Pop the tire. You were on fire right here. Alright guys, so these are some of the trucks that were at the Team Elegant booth. More of the brothers' truck. He added a cow hood, Cervini. Boy Carlos' truck. My truck. And Brian's truck. Damn, that boy knocked out. So that's the ATI vlog. That's the ending of the vlog. Yeah, thank you guys for clicking on. Thank you guys for watching the video. You know, like, comment, and subscribe. And well, yeah, catch you guys next time.